Ja mitte aastat hiljem ta kirjutas niimoodi. Ma olin unistaja. Vaatleja avastades esialgsetest päevitest sisemiste väärtuse tähtusest käis mu lemmik hobi või ajaviide metsades ja parkides Tartu ümbruses. Kuid mitte tänavad, avatud põllud jõisammad olid ennevad või rääkida puuda lilleda ja metsade põlludega, isegi taevas tundus olevat lähemal ja intiimne. Meil kodus, kui me kasvasime kolmekesi ülese, kunst oli normaalne, iga seina peal oli mitu, nagu siin. Isegi magamistumas köögis, igal pool olid maalid nii super skulptuuris igas nurgas ja järgmine pool oli kõik uuid, teised. Meil oli tagaajas oli autokõlaas ja auto sinna kunagi läinud, see oli studio atelje. Ja mitu aastat hiljem, kui me käisime sisema isa puhu kõlas, siis oli nii tuli seal istuda. Ja need pildid, mis eesruumis on studio pildid, see on täpselt nagu see studio oli just täis. Pinslid ja värvisid ja pool tehtud skulptuuri ja iga pool ja siis ta vaatmaid olen seda tegin. Nüüd mul tuli mõte, et seda tehnikat proovida ja siis mitu tundi läks mõõda ja siis lõpuks oli alati ja arutasime elu ja kunsti filosofiat ja mõned läksid veinid ka. Kindlasti. Nii, need on meile kõik ilusad mälestused. Nii, et kõigepealt ma just saan tänada meie perekonna nimel, et te olete siin täna, olete tunnud selle erineva avamiseks. Ja ma just pisut lähen inglise keelde. To my beautiful friends from Australia. And Ireland, Phil from Ireland. Me olemme etapult Madri Nougat tullut kokku. Me hakkasimme sellest rääkima kaksi aastat takaisin plaanima. Tuleme. Ja ainult yksi perikonna liike puudut. Niin se on Madri Kindele, isä ja ema on selle ylle väga edellikud. Tema oma sõnad, mis ma valisin, mis on laur ilma häiritä ja ilu häiritä.